见面了，我是嘉阳老师，在我们最爱的频道比比画画。Sebelumnya kita sudah belajar tentang kendaraan truk, 卡车。Hari ini kita mau belajar satu kendaraan baru lagi yaitu 巴士。巴士，巴士 ，bus。谁开巴士呢？Siapa yang menyetir bus？ 师傅。师傅，那巴士呢？可以，如果在国外的话呢，是学校它有自己的巴士，我们可以说是校巴。但是如果在印尼的话，我们一般什么时候坐巴士呢？如果我们要去外地的话，我们可以坐巴士，而且票也很便宜哦。Kalau di luar negeri, bus identik dengan bus sekolah.Karena di sana kita bisa tahu kalau sekolahnya menyediakan untuk menjemput anak-anak pergi ke sekolah dengan bus sekolah. Tapi kalau di Indonesia kita sering menaiki bus saat kita mau berpergian ke luar kota. Lalu kita juga tahu kalau tiket bus biasanya lebih terjangkau daripada kendaraan umum lainnya. Nah, Bibi Hua Hua 的学习时间就要开始了，大家一起期待哦，耶、yeah!Bagaimana penulisannya dalam bahasa Mandarin? Mari kita lihat di sebelah sini. Yang pertama, pasir, pa. Heng Zhe, Heng Zhe Su, Heng Zhe Su Heng, Heng Zhe Su Heng, Su Wan Gou.是横横竖横竖横巴士我们坐巴士去学校吧 kita naik bis pergi ke sekolah yuk hari ini kita sudah belajar satu kendaraan baru lagi yaitu 巴士 bus 我们什么时候坐巴士出去呀、啊、kita kapan ya naik bus untuk berpergian 可以如果在国外的话是坐巴士去学校但是如果在印尼的话比如说你们要去外地的话也可以坐巴士哦 kalau di luar negeri biasanya bisa naik bus untuk ke sekolah dan kalau di Indonesia biasanya kebanyakan untuk berpergian ke luar kota 那比比画画该跟你们说下一集再见再见